Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. الحمد لله الذي وفقنا لطريق الهدى والرشاد، وجعلنا في دار الدعوة والإرشاد. الصلاة والسلام على نبينا ومولانا محمد قدوتنا في الدعوة والإرشاد، وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا في الدعوة والإرشاد ففازوا في الدنيا والمعاد. أما بعد. Yang kami muliakan, alena anre gurutta, Profesor Doktor Haji Andi Syamsul Bahri Antasarigo, para hadirin wal hadirat mukarramun dari dari sekalian yang sempat hadir pada malam hari yang berberkah ini, insya Allah. Pada malam hari ini, anre gurutta akan melanjutkan kajian kitab kita, Risalah Rabbij'alni Muqimas Shalah fi Bayani Ahkami wa Hikamis Shalah. Kemudian dilanjutkan dengan penjelasan persiapan menyambut bulan suci Ramadan. Olehnya, mari kita bersama mempersilahkan anre gurutta untuk memulai kajian kitab kita. الآن، فليتفضل مشكورا يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا، واجعله محاطا بالخيرات والأنوار والبركات، ووفقنا لصالح الأعمال والأخلاق بدراسة هذا الكتاب، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم املأ قلوبنا بأنوار محبتك ومعرفتك، وأسرارنا بأنوار مشاهدتك، وعقولنا بأنوار التفكر والفهم عنك، ونفوسنا بأنوار التزكية، وأجسادنا بأنوار الاستقامة على الطاعة والخدمة، وذواتنا بالتحقق بنور العبودية بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Insya Allah, malam ini kita membaca kitab kita yang terkait, ya, dengan sembahyang, ya. Kita malam ini mungkin yang terakhir. Jadi kita akan sambung setelah bulan suci Ramadan, insya Allah. Sekarang kita sedikit masuk kepada bab al-babur rabi' fi bayani ahkamis shalah. Bab yang keempat yang menjelaskan hukum-hukum sembahyang. Nah, dalam penjelasan anre gurutta, majeppu Puang Allah Ta'ala de' napewerrekengngi, ya, karena de' napewerre, ya, tidak membebani, ya, de' napewerrekengngi ri atanna sangadinna ri munri najeppuinnapa bicaranna. Rimakkuwannanaro naparentangngi Puang Allah Ta'ala riutanai toke paddissengengnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala ri Suratul Anbiya, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Pada akkutanako ri tau ke paddissengengnge. Nah, jadi nabettuangi gurutta ahlu zikri, tau ke paddissengengnge. Narekko engkako teppaisseng, in kuntum la ta'lamun. Jadi kita wajib bertanya kepada yang lebih mengetahui. Makkeda topi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri haddese napessue anre gurutta Ibnu Abdul Bar, "Ta'allamul ilma, fa inna ta'allumahu lillah khasyatun, wa talabahu ibadatun, wa muzakaratuhu tasbihun." Agguriwi paddissengengnge. Ya. Tentu napakkedore gurutta sini paddissengeng yang terkait dengan ibadah sembahyang. Ya. Aggurui paddissengengnge, karena majeppunna ri agguruinna ritu karena Allah, ametaukeng. Nah, artinya kalau kita belajar dengan karena Allah itu adalah khasyah. Ya, karena kita mendapatkan namanya khasyah. Ya, ametaureng ri Puang Allah Ta'ala. Cekku atie ri Puang Allah Ta'ala. Iya tosi rituntu'na ritu pakkasiwiang. Nah, jadi kalau kita menuntut ilmu itu, maka itu adalah ibadah. Ya. Wa muzakaratuhu, na iya tosi narekko ritalei, ya, bettuanna, riagguriwi, ritale-tale'nai ritu, tasebbei. Ya, jadi kita lihat bahwa belajar ilmu itu adalah sesuatu yang mulia karena tidak terlepas dari penilaian Tuhan. Kita belajar itu adalah tanda kita takut, ya, kepada Allah. Kita menuntutnya, berarti kita beribadah. Kita menelusurinya, ya, yaggurui sibawa madeceng, itu adalah tasbih. Makkeda topi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri haddese napessue anre gurutta Bukhari sibawa Muslim, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Nigi-nigi napueloreng Puang Allah Ta'ala deceng, ripappahallempui ri agamae. Ya, kalau seseorang itu dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapat, ya, kebajikan, maka diberi pahaman kepada Allah. "Wa man lam yufaqihu lam yubala bihi." Nigi-nigi de' naripappahang lempu ri agamae, de' narijampangi ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi kalau kita tidak ada pahaman terhadap agama ini, maknanya kita disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi ripappahang lempu ri agamae, iyana masero deceng, nakkasiwiyangeng atae ri puanna. Makkeda Nabitta, "Ma ubidallahu bi syai'in khairan min fiqhin fid din." De' risompangngi, rikasiwiyangengngi Puang Allah Ta'ala sewwa pakkasiwiyang sau decengngi appahang lempu'e ri agamae. Tamponi tu anu mua, dot mua. Ini semua adalah merupakan nasihat supaya kita jangan berhenti mempelajari ajaran agama kita. Ya, termasuk sembahyang inilah. Nah, jangan merasa, "Maccana massempajang. tuli pogau'ni massempajang, ndak. Walaupun kita sudah lakukan, tapi kita perlu ada peningkatan ilmu, kepahaman, ya, sehingga betul-betul sembahyang itu merupakan ibadah yang kita lakukan dengan penuh pengetahuan. Al-mas'alatul ula. Ya. Persoalan yang pertama, syartun, syarat wajibna sempajangnge. Nah, inilah ilmunya. Ya. Risarakengngi riawajikenna sempajangnge eppa sara. Jadi ada empat syarat, ya, baru kita wajib, ya, sembahyang. Pertama, al-Islam, karena asellengengnge, karena mancajiki umma Islam. Jadi de nawaji sempajangnge ri kapere simula-mula. Ya, jadi de nawaji. Sangadinna bettuanna lisu muttama ri asellengengnge. Iyanna mua tau murtae nawajiriwi ritu. Narekko murtai tauwe, tette'i nawajiri, nasaba addioloiwi asellengengnge. Ya, karena pura selleng. Ya, pura selleng. Tette'i bettuanna dia akan bertanggung jawab, ya, kelak di kemudian hari. Jaji ricallangngi matti ri ranaka. Nah, iyana. Ya, bahayana narekko murtai tauwe, ya, dia harus, ya, sembahyang terus. Nah, kalau tidak, ya, dia akan disiksa karena meninggalkan. Riaderenna nassempajang nasaba amurtakenna, ya, akaperekenna. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Ena dallelena. Aga tu pada puttamako ri ranaka Sakar? Jadi utanai matti ri esso ri monri, aga tu pada puttamaki ranaka Sakar? Pada makkedai, "Lam naku minal musallin." Ya, de'ki gaga massempajang. Karena murtai. Jaji selleng muaro, ya, de'mi nassempajang karena akaperekenna, yarega mappadduai, nauzubillah. Jadi ini yang pertama syarat, syarat itu di luar daripada sembahyang. Ya. Jadi syaratna tauwe nawaji massempajang. Pertama, sellengngi. Yang kedua, ballege'i, al-bulugh. Ya, aballegekengnge. Iyanaritu, ya, anre gurutta napannessai umuru 15 taung. Iyarega mannippiwi orowanewe, mannippiwi orowane makkunraie, makkunrai, karena mannippi bettuanna ada hubungan. Ya. Makkutopiro narekko maddara uleng-pulenni makkunraie. Nah, ini tanda-tanda semua bahwa orang itu sudah balig. Nah, kalau lelaki, ya, lebih kurang umur 15 atau sudah pernah bermimpi, ya, melakukan pergaulan dengan, ya, perempuan. Ataupun kalau perempuan, bettuanna nawette'ni darah. Ya, maddara uleng-pulenni. Bettuanna nawette'ni darah. Ya. Jaji anak-anak de'e naballega, de'pa nawajiri massempajang. Nah, de'to nawaji. Naiyakia nawajiriwi to pajajianna parentangngi massempajang narekko narapini umuru 7 taung. Ya, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri hadis sessana, "Muru auladakum bis shalah." Ya. Parentaiyangngi anakmu massempajang li sab'in, narekko narapi'ni 7 taung umuru'na. Ya. Malah makkukue terkadang yawana pa ni parenta memang na, ipabbiasa. Wadribuhum 'alaiha li asyrin. Ya. Nennia barasakenni. Ya, barasakenni. Bampani, ya, barasakenni. Narekko narapi'ni 10 taung umuru'na. Ya. Ya, engka to tambahanna hadis e, "Wa fariqhum fil madaji'." Narekko dua tellu anakta narapi'ni 10 taung, nah, jangan lagi sama-sama tidur, terutama lelaki dan perempuan. Itu didikan akhlak. Ya. Nah, jadi kalau anak sudah 7 tahun, maka wajib orang tuanya memerintahkan, sekalipun anak itu belum, ya, wajib baginya sembahyang. Dan kalau bisa 10 tahun sudah bisa dipukul kalau tidak mau sembahyang. Itu tanda-tanda bahaya itu. Nanti sudah besar, ya, semakin tidak mau lagi sembahyang. Yang ketiga, al-aqlu. Ya, keakkalengnge. Ini harus berakal. Jadi, de' nawaji sempajangnge ri tau lesangnge akkalenna. Ya. Nasaba lasa, ujangeng iya, iyarega pada-padanna ritu. Ya, keujangengngi, ya, lesangngi akkalenna, ya, de' nawajiriwi sempajang. Ya, de' nawajiriwi sempajang. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ri haddese napessu'e Abu Daud nennia Tirmizi, "Rufi'al kalam, rufi'al qalam an salasin." Ya, bettuanna ripatarakkai pappewerre'e, pada-pada sempajangnge, mpelaiwi tellue tau. Artinya, de' tona naperlu napogau ero taklif, kewajiban ibadah. Anin naim hatta yastaiqidha. Nah, jadi narekko matinroi tauwe, de' nawajiriwi sempajang. Nah, gangka moto'na pa. Jadi de' nawedding ite matinro, musti teddui. Ya, tau matinroe gangka peseddinna. Jadi narekko teaki massempajang, ya, matinroki manennungeng. Ya, hatta yastaiqiz. Wa anis sabi hatta yahtalim. Kemudian yang kedua, anak-anak'e gangka ballege'na. Jadi, ko taulle tahangngi mancaji anak-anak matteru, ya, ndak usah sembahyang. Artinya ndak sampai balig. Ya. Yang ketiga, tau ujangengnge gangka keakkalenna, talinganna. Anil majnun hatta yufiq. Ya, jadi biasa nala, ada senaro, cule-culeng, ware-ware kada salah, ya. Tau narekko melo ko tia massempajang, ya, tinro ko matteru-teru. Ya. Iyarega mancaji anak-anak ko matteru-teru. Iyarega ujangeng ko matteru-teru. Nah, dia juga sempajang. Yang keempat, nah, syarat yang keempat, at-taharah. Apaccingengnge pole ri dara uleng-pulengnge nennia dara utewe. Ya, makkunraie. Ya, de' nawaji sempajangnge ri makkunrai maddara uleng-pulengnge nennia maddara utewe, iyakkeppaha harangngi ritu. Ya. Sebenarnya termasuk ahaddesekengnge. Ya, ko ahaddesekeng oroane nennia makkunrai. Jadi, makkurutte langsung masuk ke perempuan. Padahal tohara ini artinya kita bersih. Ya. Anil hadas al akbar wal asgar. Kajenne. Makkeda Nabitta ri haddese Bukhari dan yang Muslim, "Idza aqbalatil haidah fada'is shalah." Ini untuk perempuan. Ya, apabila narekko maddara uleng-pulekko, tettangngi sempajangnge. Nah, apabila datang haid bagi perempuan, ya, maka tinggalkanlah, ya, sembahyang. Tidak perlu diqadha, ya. Addara utewe pada mui bicaranna dara uleng-pulengnge. Ya. Artinya tidak perlu di, apa namanya, ditinggalkan. Kalau sembahyang, ya, tidak perlu diqadha. Tapi kalau puasa harus diqadha. Makkuniro rippe'na bicaranna sara wajibna sempajangnge. Jadi, gurutta de, kesenaro, ada syarat lagi. Syarat sahna sempajangnge. Ya, oh, dia bedakan yang awal tadi, ya, dengan yang kedua ini. Jadi kita baca, na iya sara sahna sempajangnge limai. Apaccingengnge pole ri haddese'e. Ya, ri haddese'e, panamui engkana haddese battoa, ya, iyarega haddese baiccu. Ya, biasa manamui, irissa manamui, ya. Pada-padanna temewe, mettu'e, ya. Ajunnukengnge. Ya, makkedai Puang Allah Ta'ala ri Suratul Maidah, "Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq." Ya. Narekko maelokko tettong massempajang. Ini perhatikan ini, ini fi'il madhi ini. Jadi nakkeda narekko purako massempajang, de, ibettuangi narekko maelokko tettong massempajang. Ya. Pada bissaiwi rupammu nennia limammu. Ini sudah kita baca dulu. "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Wamsahu bi ru'usikum." Bissaiwi ulummu. Ya, nennia wa arjulakum. Wa arjulakum ini aga tosi bettuanna, bissaiwi. Nah, wamsahu bi ru'usikum, sapuiwi, sapu. Ya, hanya disapu saja. Wa arjulakum. Jadi kita baca wa arjulakum, artinya faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum. Ya. Jadi bukan wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, enggak. Wa arjulakum ilal ka'baini. Ya, sampai kedua mata kaki. Wa in kuntum junuban fattahharu. Ya, apabila kamu, narekko ajunukekko, ya, apabila kamu junub, ya, maka hendaklah kamu mandi. Fattahharu. Al-ittihar, ay iktisal. Apaccingengnge, ini yang kedua. Apaccingengnge pole ri najisi'e. Ya. Ri tubue, ri pakeangnge, nennia ri onrongnge. Jadi ada tiga harus bersih dari najis. Ya, yaitu badan kita, ya, pakaian kita, dan tempat, ya, kita sembahyang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Warrujza fahjur." Ya, najisi'e tettangngi. Ini dasarnya. "Warrujza fahjur." Bettuanna palesangi, aja nacarepaiko. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri haddese essana, "Idza aqbalatil haidatu fada'is shalah." Jadi narekko maddara uleng pulekko, tettangi sempajangnge. Ini masih perempuan ini. "Fa idza adbarat faghsili inda dami wa shalli." Jadi narekko mappettuni, dan mappettuni iyaro aga senaro, dara uleng pulengnge, cemmeno. Faghsili anki ad-dam wa shalli. Jadi bissaini, mappettuni dara uleng pulengnge, bissaini. Nah, nainappa ko massempajang. Ini dari hadis. Tapi ini sudah menjadi amalan kita. Nah, iya tosi apaccingenna pakeangnge, makkeda Nabitta, "Wa thiyabaka fatahhir." Ya. Paccingiwi pakeammu. Nennia ri pakeang nakennae dara uleng-puleng. Nah, napoadangngi Nabitta pangulutta Aisyah, nah, binena, "Tsumma ighsilihi bil ma." Kemudian kamu cuci dengan air. Nainappa bissaiwi pakeammu uwae. Na iya tosi apaccingenna onrongnge, makkeda Nabitta ri seddie ara pabbulu, ya, teme ri masigie, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Subbu alaihi zanuban minal ma." Nah, teme ri masigie, ya. Bolo'i sisero uwae. Jadi dia suruh cuci, artinya tempat sembahyang. Yang ketiga, risampoini onrong, nasaba pakeang mapaccing. Risamponai, ya, onrongnge nasaba pakeang mapaccing. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Khuzu zinatakum inda kulli masjidin." Alai, yarega pakei pakeang mapaccimmu ri tungke-tungke sempajang. Jadi, nabettuang gurutta zinatakum, pakeang mapaccing. Makkeda topi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri haddese napessue anre gurutta At-Tirmizi dan Hakim, wal Hakim, "La yaqbalullahu salata haidin illa bi khimar." De natarimai Puang Allah Ta'ala sempajanna makkunrai ballege'e, sangadinna mabbowoppi. Ya, artinya natutupi aura'na. Itu maksudnya bi khimar. Ya. Bettuanna nasampomi, nasampopi aura'na. Artinya de nessu aura'na, aura'na perempuangnge, makkunraie, sininna watakkalena. Kecuali muka dan kedua telapak tangan. Yang keempat, risennai muttamana wettue. Jadi kita sudah ketahui kapan masuknya waktu. Karena de nawaji sempajanna seddie tau riolo tettamana pa wettue. Narekko nabongngoriwi attamana wettue, nawajiriwi ijtihad. Nawajiri bettuanna makkuraga. Ya, sekarang ini sudah ada, apa namanya, kompas. Ya, kita punya, apa namanya itu, ya, handphone sudah ada kompasnya, sudah bisa kita lihat. Ijtihad, ijtihad bettuanna makkuraga, berusaha bagaimana Bisa. Sekurang-kurangnya kita bertanya lah. Ya. Nasaba mitai jang iya weddingnge natentuangi muttamana wettue, iyarega engka wirinna nasaba engka wiri'na nasaba baca-baca, iyarega akkarukku'na manu'e, ya, oninna manu'e. Ini, ya, nurul manengngi. Makkeda Nabitta ri hadis sana, "La tasubbu dika, fa innahu yuqidu lis-shalah." Ya. Aja muakkaroddaiwi, mutanro-tanroi manu'e. Ya, jadi jangan kamu, apa namanya, marah kepada ayam, ya. Karena majeppunna ritu manu'e, natedduki moto massempajang. Simata koko ni magani matanna ya. Mungkin narapi ni subuh. Angngoloe ri kiblae. Jadi harus menghadap, ya, ke kiblat. Fawalli wajhaka syatral masjidil harami. Nah, wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra. Ya. Pangngoloi rupammu ritu, ri tujunna masigie. Ya. Ri tujunna masigie Tanah Haram. Koki lalenna masigi Tanah Haram, ya, ipangngoloi ko Ka'bah. Ya, ko koki saliwenna, ya, yang penting mangngoloni ko masigie. Itu, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Ya, Ka'bah. Ya, kalau kita di dalam, ya, kita usahakan melihat mangngolo ri Ka'bah. Napego-pego monro, pangngoloi rupammu ri tujunna kiblae. Syatral Masjidil Haram. Ya, haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra. Ini, apa namanya, yang mewajibkan kita menghadap, ya, ke kiblat. Na de'to nawaji angngoloi ri Ka'bae ri saliwenna, saliwengnge sempajangnge, ri saliwennae sempajangnge. Ya, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri haddesa napessuang ri gurutta Bukhari Muslim, "Idza qumta ila sholati fa asbighil wudu'a tsumma istaqbilil qiblah." Narekko maelokko tettong massempajang, apabila kamu ingin melaksanakan sembahyang, pakessingiwi jenne'mu. Fa asbighil wudu, atau passukkui jenne'mu. Ya. Nainappako mangngolo lao ri kiblae. Nah, ini narampe gurutta makkeda de'to nawaji mangngolo tau ri Ka'bae ri saliwenna sempajangnge. Karena di luar ke sembahyang ndak perlu, harus menghadap terus. Nah, kemudian, ya, rokonna, ya, kita habiskan ini. Riolo tenribicarana parokonna sempajangnge, madecengengngi ripannessa assilaingenna syara'e na rokongnge. Jadi, ingin membedakan antara syarat sembahyang dan rukun sembahyang. Sarekkuammengngi, nah, dobolo ye. Sarekkuammengngi aja nasipake-pake rokongnge riaseng sara, sara riaseng rokong. Ya, harus dibedakan. Ya. Al-farqu baina syarti war rukni wa anna syarta ma kana kharijan an mahiyatis shalah. Nah, ka taharatil a'dha minal hadas wan najis atau wan najas. War rukna ma kana dakhilaha karruku'i was sujud. Ya, itu ero pasilaingeng ero. Nah, iya pappassarangenna sara'e na rokongnge iyanaritu majeppu sara'e isaliwennai. Ya, bettuanna de'i sukku pole ri sempajangnge. Jadi bukan bagian dari sembahyang. Pada-padanna ripaccinginnai lanro alewe pole ri haddese'e, najisi'e. Na iya tosi riasengnge rokong, ya. Na iya tosi riasengnge rokong iyanaritu muttamai, ya, sukui, artinya bagian pole ri sempajangnge. Pada-padanna roko'e, iyarega suju'e. Saya kira ini sudah dipaham semua. Ini dipelajari di ibtidaiyah ini. Sibole-boleta lalo majeppuiwi, padecengiwi pappassarangenna ritu. Ya, jadi gurutta maladde nappaseng-pasengeng, jangan sekali-kali di, apa namanya, dibolak-balikkan antara syarat dengan rukun. Punnaiwi sempajangnge tellu rokong, marippe, namatampu iyanaritu. Jadi, rokonna sempajangnge menurut anre gurutta ada namanya ruknun qalbiyun, ruknun qauliyun, ruknun fi'liyun. Yasengnge rukun kalbi, dua natampu rukun kalbi. Iyanaritu niat sibawa attarette. Jadi, waktu kita niat, artinya waktu kita takbiratul ihram, kemudian metto niat ye, niat, ya, sembahyang zuhur, ya, fardu karena Allah, nah, itu niat. Ya. Kemudian attarette, artinya tertib, itu juga, apa namanya, kalbi. Ya. Niat, riasengnge niat, ya, niat sempajang, dan niat sembahyang itu ri sese loga dari segi bahasa, iyanaritu al-qasdu. Ya, tidak sengaja. Wakkatta. Jadi, al-qasdu itu namanya niat. Nah, bettuang sara'na iyanaritu, kemudian niat itu menurut makna syar'i, qasdu syai'i muqtarinan bi fi'li. Ya. Artinya kita bermaksud, ya, sesuatu yang bersamaan dengan waktu dimulainya pekerjaan itu. Nah, riakkattainnai sewwae, sewwa-sewwae naripassamang appegau'e. Jadi bukan sebelumnya. Aku sebelumnya ya rencana senna, tania niat. Jadi yang niat itu harus pas bettuanna, ripammulainna ero jama-jamang ero. Massempajaki wettutta takbiratul ihram. Engka to rokong kauli. Ya, rokong kauli artinya rukun yang terkait dengan bacaan. Bettuanna abbaca-bacana lilae. Lima rokonna. Tadi yang, apa namanya, yang kalbi itu dua. Kemudian yang baca-baca ini ada lima. Takbiratul ihram, Allahu Akbar, kemudian baca Fatihah, kemudian baca tahiyat, ya, tahiyat, kemudian salawat, kemudian bere selleng pertama. Nah, bere selleng kedua itu sunnah mani. Nah, ini rukun. Jadi rukun qauli itu ada lima. Takbiratul ihram, baca Fatihah, baca tahiyat, salawat, kemudian memberi salam yang pertama. Engka to rokong fi'li. Atau rokong fi'li bettuanna kedo-kedo, gau-gau. Ya, pelaksanaan jasmani. Ya, enneng. Nah, rokong natampue iyanaritu. Jadi ada enam. Jadi 6 tambah 5, 11. Ya, tambah 2, 13. Jadi 13. Ya, ini yang terkait dengan perbuatan. Tettongnge ri tau paulle, itu berdiri. Roko'e nasibawai assau-sawa tuma'nina. Ya, jadi kalau roko', ya harus tuma'nina. Begitu juga sujud, tuma'nina. Begitu juga i'tidal, tuma'nina. Tudang ri pallawangenna duae sujud, duduk di antara dua sujud itu dengan tuma'nina. Tudang tahiyat, paccappurengnge, tuma'nina. Jadi enam itu adalah pergerakan yang wajib, ya, dilakukan. Ya, kecuali kalau tidak mampu, ya, seperti berdiri, ya, boleh hanya duduk. Tidak mampu juga duduk, ya, boleh baring. Ya, tapi yang jelas, ya, inilah yang enam ini menjadi rukun fi'li. Artinya rukun, ya, yang harus dilaksanakan dengan tubuh kita. Jaji jumlana 13. Jaji iya 13 iyarega taddippe'e ri tellue rokong natampu namarippe. Ya. Matampu namarippe. Iyanaritu rokong kalbi, rokong kauli, nennia rukun fi'li. Waji tattampu maneng ri lalenna takabbere ihrangnge. Ya, jadi semua ini apa yang rukun itu, ya, artinya waktu kita takbiratul ihram, ya, kita berniat, maka kita, apa namanya, mengumpulkan, ya, semua yang 13 itu. Tempedding riolona, tempedding ri monrinna. Jadi harus muqtarinah. Ya, harus sama-sama. Ya, waktu kita jadi antara Allah, A, ada hamzah Allah dan ra, Allahu Akbar. Ya, harus di situ, ya, kita, apa namanya, mengumpulkan semua rukun ini, dan inilah yang dikatakan niat. Nariaseng naritu ri sesena pangussulu'e muqaranah. Ya, bettuanna siaddonrang. Ya, natabbagena iyaro muqaranae dua tawang. Ya, nabage si gurutta. Yang pertama ada namanya muqaranah urfiyah. Al-muqaranah al-urfiyah. Iyanaritu taddippe manengngi iyaro 13 ri lalenna takabbere ihrangnge. Ya. Jadi itu muqaranah. Napagguruki massempajangnge. Ya. Muqaranah urfiyah. Jadi narekko takabbereki Allahu Akbar, maka tersimpullah semua yang 13 tadi, rukun kalbi, rukun kauli, dan rukun fi'li, ya, tersimpul semua itu. Artinya tersimpul dalam ingatan kita. Kemudian yang kedua, al-muqaranah al-hakikiyah. Iyanaritu abbujuru'na parengngerangnge ri tellue rokong ri lalenna takabbere ihrangnge iyanaritu. Ya, jadi ini namanya muqaranah hakikiyah. Qasdun, ta'arrudun, wa ta'ayyunun. Ya, tiga inilah isi daripada niat kita waktu kita takbiratul ihram. Ya. Jadi ada qasd, akkatta. Ya, ta'arrud. Nah, ta'arrud ini betulnya kita nyatakan. Ya, ta'arrud kita nyatakan. Dan ta'ayyun ipattentui. Ya, ipattentui. Jadi qasdun, wakkatta massempajang. Ya, ta'arrudun aga, sempajang loro. Ta'ayyunun, senrekang, patanrakang. Nah, jadi itu namanya qasdun, ta'arrudun, ta'ayyunun. Inilah muqaranah, ya, hakikiyah. Muqaranah hakikiyah. Ya, kalau tadi ini muqaranah urfiyah. Urfiyah itu artinya muqaranah biasa. Ya, muqaranah biasa ini, ya, kita simpulkan semua 13 tadi. Rukun qalbi, rukun qauli, rukun fi'li. Nah, jadi semua, artinya semua itu dalam, apa namanya, ingatan kita. Muqaranah urfiyah. Dan muqaranah hakikiyah yang ini. Qasdun, ta'arrudun, ta'ayyunun. Ini semua adalah niat, ya, niat. Nah, iya riasengnge qasdun, iyanaritu makkedata sempajang. Tadi saya sudah contohkan tadi sempajang. Nah, iya riasengnge ta'arrudun, iyanaritu ripaware-ware'i atie. Ya, perlu. Ya, sempajang perlu. Ya, itu namanya ta'arrud. Sembahyang yang fardu. Ya, zuhur umpama ta'ayyunun. Ya, dena ipannessai, ipattentui. Sempajang fardu zuhur. Ya. Empat rakaat. Ya, kalau begini sistem atau cara kita niat, ya, de' itu natakkalupa tu massempajang. Ya, penting ada muqaranah urfiyah, muqaranah hakikiyah. Nah, iya riasengnge ta'ayyun, iyanatu ripattentunnai wettue pada-padanna sempajang loroe. Nariasenna tellue qasdun, ta'arrudun, ta'ayyunun. Ya, jadi diingat itu. Jadi niat itu kalau dikatakan muqaranah hakikiyah mengandungi tiga hal. Ya, qasdun, ta'arrudun, ta'ayyunun. Kalau muqaranah urfiyah mengandungi tiga juga rukun, yaitu qalbiyun, wa qauliyun, wa fi'liyun. 13. Jaji narekko Oke. Narekko tapallapalengngi sallie, ya, artinya kita kan biasa ada usalli, usalli fardal asri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati, ya, adaan lillahi ta'ala. Itu biasa ada, ya. De'pa nariakkalebaraki nia. Ya, jadi ero salli ero di luar sembahyang. Saba' de'pa natutu kabbere. Ya, anu mi ero aga senaro, pappaguru asenna. Ya, untuk mengingatkan kita. Jadi bukan niat itu kalau kita usalli, bukan. Nasaba yolona mupa takabbere. Jadi de'pa nariaseng, apa senaro? niat. Jadi, ya, naekia napalalo gurutta supaya narekko de' gaga tappa langsung Allahu Akbar. De' carata lo niat. Sempajang aga iye? Sempajang loro ga? Sempajang assara ga? Ya, sempajangnya jadi seakan-akan kasdun ta'arudun ta'ayyunun itu ndak jalan. Itulah sebabnya anre gurutta napagguruki. Ya, napagguruki supaya kita baca sebelumnya. Ya, malah kita disuruh baca macam-macam. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Istighfar, ta'awuz, ya, kemudian, apa namanya, usolli, ya. Nah, setelah itu barulah, ya, takabbere atau takbir. Iya tosi narekko tabacai doa iftitah, doa iftitah e, de' topa nariakkelebaraki nia'. Nasaba munrinnai takabbere. Jadi tania itu doa iftitah, wajjahtu wajhiya dan seterusnya. Nah, itu de', bukan apa namanya, tania nia' iro. Ya, tania nia', naekia, ya, sunnah. Ya. Penting ribaca supaya makkassa iyaro aga senna angngolotta ri Puang Allah Ta'ala. Jaji salli'e riolona takabbere'e, ammekko'e ri monrinna takabbere'e, de'pa nariaseng rokong. Ya, taniapa rokong. Mamuare naripahang madeceng, nasaba kuni ripatatteppa takabbere'e mappammula rokonna sempajangnge. Jadi gurutta seakan-akan memberi perhatian, ya, pentingnya sekali, apa namanya, bagaimana kita takbiratul ihram yang isinya itu lafaz Allahu Akbar dan dalam hati ada niat. Ya, ada niat, dan niat itu tadi ada muqtarinan urfiyan, ada muqtarinan hakikiyan. Nah, jadi bisa diulang-ulangi itulah. Ya. Jaji iyaro ripallapalenna salli'e, rigau engkana takkalupa mpelaiwi kasdun ta'arrudun ta'ayyunun, de'pa nariakkalebaraki sempajang. Rimakkedana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Nah, maladde gurutta na nasehakeng tauwe. Nasaba engka to tau biasa mappakkoro, yako salli ni, na to seniat tu. Pekkogi niat kita sama sempajang. Baca usalli, padahal gurutta dah. Ya, niat itu setelah usalli. Ketika kita membaca Allahu Akbar, takbiratul ihram. Majeppu amalae iyapa nariakkelebaraki nasibawai pi nia. Karena engka pa niatna. An-niyatu qasdu syai'i muqtarinan bi fi'li. Ya, ini kesimpulan anre gurutta iye. Bettuanna riasengnge nia, iyanaritu yakkattainna sewwa-sewwae rigau, ripassamang, ya, appegau'e. De' napada narekko puasa to su puasae, nah, de' to nassamai wenninna. Ya. Ya, wenninna na to nia, magampang mako sempajang. Ya, saba' de' to ya, magampang ko puasa. Nah, sempajang sedikit agak rumit lah. Nah, karena kita juga, ya, takbir pada waktu itu dengan membaca lidah, membaca Allahu Akbar, kemudian niat, ya, harus tembus juga pada waktu itu dengan ada kasdun, ta'arrudun, ta'ayyunun. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. De' nariparentayangngi mennanro sangadinna mappassimata-matai, ya, mukhlisin, mappassimata-matai agamae napunnai Puang Allah Ta'ala. Bettuanna musti ikhlas pi. Ya. Degaga naparenta Puang Allah Ta'ala ri jama-jamangnge, ya, termasuk ri aga senna, ri sempajangnge, pakkasiwiangnge, banna keikhlasan. Ana inda dhanni abdi bi. Makkeda topi Puang Allah Ta'ala ri haddesie, majeppu iya akkoka ri kapang masse'na atakku. Ya. Inda dhanni abdi bi. Ya, akkoka ri kapang masse'na. Jadi sibole-boleta lalo makkulle-ullewi palesangngi awase-wasekengnge nennia abata-batangnge ri laleng sempajang. Ya, ja'gaga keragu-raguan. Atau tu tau tameta kasi takabbere, saba tuli ragu-ragu nasedding. Iyare terkadang menre limanna yase, yase'na ulunna. Iyarega majjallo-jallo yolo. Maddupa-rupang. Ya, gurutta maladde nappatu-patukeng. Nah, bettuanna sibole-boleta lalo. Ya, makkulle-ullewi palesangngi awase-wasekengnge. Jangan was-was. Al waswas minasyaiton. Nennia abata-batangnge, ragu-raguki dalam sempajang. Makkeda Nabitta, "Da' ma yuribuka ila ma la yaribu. Da' ma yaribuka ila ma la yaribu." Tettangngi mubata-batangngie, mualai de'e mubata-batangngi. Itu yang kamu yakin. Yang kedua, tettongnge, ya, ri tau paullewe. Ya, jadi kita berdiri, ya, kalau mampu. Narekko malemmai teppaulle tettong, ya, tudangngi. Narekko de naulle tudangngi, liui. Iyarega makkalili. Artinya dia tidak, jadi, apa namanya, sesuai dengan kemampuan. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri haddese napessuang ri gurutta Bukhari, pau pole ri pangulutta Imran ibni Husain, kanat bi bawasir. Makkeda pangulutta Imran, makkedai nakennaka bawasir. Ayaseng bawasir ambaiyeng, ya. Bawasir. Fasa'altu Rasulullah. Nah, jadi utanaiwi Nabitta. Ya. Magi de ulle tudangngi nasaba messu pello'na. Ya, ambaiyeng. Faqala, "Shalli qa'iman." Assempajakko ri gau engkamu tettong. Nah, kamu bisa berdiri, fa illam tastati', ya, narekko de mullei, fa qa'idan. Tudakko. Fa illam tastati', fa ala janbin. Leuko. Wa zada An-Nasa'i, kemudian anre gurutta Imam Nasa'i natambai ero, fa illam tastati', fa mulqiyan ala zahri. Artinya de namarigaga lengekko. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nah, narekko de mulle makkalili'e, lengekko, lengeng-lengeng. Ya, lengeng-lengeng bawang no. Makkedani Puang Allah Ta'ala, de nappewerrekiwi, ya, seddie ata sangadinna nasaginaiyangngi. Artinya, ya tomi hamba tonna mabea. Naullewe pogau. Ya, itu yang kedua. Takabbere ihrangnge. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iya pattimpa'na sempajangnge, iyanaritu majjenne'e, na iya paharangengngi ritu, iyanaritu, aga sennaro, ri lainnae, gaukenna sempajanna ritu takabbere ihrangnge. Miftahus shalah al-wudu, wa tahrimuha at-takbir, wa tahliluha at-taslim. Tellu. Ya, jenne, takbiratul ihram, tabbere selleng. Aga riaseng harang bettuanna, de nagaga wedding pogau, banna pogaukenna sempajangnge. Narekko takabbere ni tauwe. Ya, na iya tosi pahallalaengngi ritu, nah, gaukenna sempajangnge, iyanaritu bere sellengnge yang pertama. Nah, jadi, itu tuh engka definisina sempajangnge, sempajangnge, Muftataha bit takbir wa mukhtatama bi at-taslim. Idza qumta ila sholati, Nabitta makkeda, fa asbighil wudu'a. Narekko maeloko tettong massempajang, passukku i jenne'mu. Ya, munappa mangolo ri kibella'e, nainappa takabbere. Wastaqbil kiblah wa kabbir. Kana idza istaftaha as-shalah, ya, engka mero Nabitta narekko maeloi mangolo ri sempajanna ri kibla'e, istaqbalal kiblah, mangolo ri kibla'e. Wa rafa'a yadaihi, nakkai limanna. Ya. Atau hadis makkeda, nakkai ro limanna ro sillempu loe-loe doccolinna. Ya, oke. Ya, dia tak pengakuan, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wa rafa'a yadaihi, ya, sillempu ye, apa senna, doccolinna. Wa yaqulu Allahu Akbar. Baca Fatihae. Ya, jadi mesti. Makkeda Nabitta, "La sholata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab." De sempajang napunnai tau de'e nabacai Fatihana kitta'e. Ya, karena narekko massempajakki, makmum togi, imam togi, ya tabaca Fatihae. Kecuali makmumki na de tarapi nasaba meloni roko tauwe nappa ki lettu ya, terruki roko de namarigaga. Kenaro al imamu dhaminun. Ya, imangnge nattanggungna ko mappakkuero karena, ya, kita, ya, terlambat. Ya. Makkatosi pangulutta Imam Syafi'i, majeppu Nabitta sallam makkedai, "Man shalla sholatan la yaqra fiha bi ummil kitab fahuwa khidaj ghairu tamam." Ya, ya anuna, riwayatna anre gurutta Imam Syafi'i. Nigi-nigi tau massempajang, sewwa sempajang. Na de nabaca kuritu Fatihana kitta'e, Suratul Fatihah, iyanaritu kurang ladde'i, de nasukku. Ya, khidaj. Wa qila lahu innama nakunu wara'al imam. Qala iqraha fi nafsik. Ya. Natanai Nabitta makkeda, majeppu ikkeng, engkaki ri monrinna imangnge. Mesti toga bacaki. Makkeda Nabitta, baca ritu ri laleng atimmu. Iqra'ha fi nafsi. Nah, inatu naterjemai engka to makkeda ibacai wettunna pura imangnge mabbaca Fatihah. Nah, engka to makkeda nabaca tinna no, namarengkalinga matoi Fatihah. Ya, tapi itu yang umum, ya, setelah waladhdallin amin, ya, kita baca sebentar, imam berhenti sebentar, baru diteruskan dengan surah. Taissengngi majeppu bismillahirrahmanirrahim, siddi ayat sukku pole ri pammulanna Fatihah. Ya, inaro bettuanna, ya, katenni di, ya, pakkatenni ri sanna mazhab Imam Syafi'i. Makkedani gurutta Imam Bukhari, annahu sallallahu alaihi wasallam addal Fatihah sab'a ayat, wa addal basmalah ayatan minha. Ya, hadis napessu anre gurutta Bukhari sibawa Muslim, makkeda, majeppu Nabitta nabilangi Fatihah pitu ayatna. Ya. Nabilangi bismillah siddi ayat pole ri Fatihah. Dan bismillah masuk. Iza qara'tum alhamdu faqra'u bismillahirrahmanirrahim. Innaha ummul kitab was-sab'ul mathani, ya dalilina maneng untuk pannessai ro, makkeda ero bismillah bagian daripada suratul Fatihah. Nah, tentu engka to ruttenna, de nanggai, tapi idi Imam Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i, ndak. Kita masukkan, ya, basmalah Fatihah itu sebagai ayat dari suratul Fatihah. An Ummi Salamah radhiyallahu anha anna Nabiyya addal basmalah ayatan minal Fatihah. Ya, Nabitta Napancaji nabilang bismillah, salah satu ayat daripada suratul Fatihah. Jadi manessa ni. Ya, walaupun ada pandangan lain, ya, kita bukan tempatnya kita, ya, mengikuti apa yang disebutkan oleh Anre Gurutta. Iyaro abbaca Fatihae, pada mui awajikenna ri imangnge, makmungnge, tau massempajang lao tungke'e, ya, iyarega tau mabbere jamae. Wettunna, nawajiri maneng baca Fatihah. Ya. Okko togi riapperenni'na, bettuanna de na massempajang issai, mangeri, apa nama, massempajang loro, yassara, ya, riapperenni. Okko togi riapperajanna. Apperajanna itu ya, bettuanna napennessai, ya, risempajang mangaribi, issa, subuh, ya, tiga. Ako maga senna mapperenni, ya, sempajang loro sibawa sempajang assara. Waji ribaca Fatihae. Ya. Iya manenna hurufu'na, saddunna, tempedding ripaddenne hurufu'na, iyarega riparingengi massaddue. Bettuanna harus betul-betul kita baca suratul Fatihah itu sesuai dengan tajwid. Ya, itu mah, karena kategori terus. Aja nappi baca bami pappada aga senna, aga de seta aga ji ibaca ro. Tappa cappu bawang. Mega tu tau mappakoro kasi. Ya, baca Fatihah de na manessa saddunna, de na manessa hurufuna, ila gurutta, nappa patuokan baca Fatihah, ya, harus dibaca dengan, ya, mujawwad, ya, tajwid, ya, tahdir. Betulnya kita baca, ya, walaupun cepat, ya, tetapi tetap hurufnya keluar. Roko'e nasibawai assau-sawang tuma'nina. Ya ayyuhalladzina amanu irka'u wasjudu, itu wajib. Ya. Sininna to mateppe'e, pada roko ko, pada sujud ko. Summarka hatta tatma'inna raki'an. Ya, ini juga ayat, ayat itu makanya Nabitta, ya, lappa kon roko, gangkammu bettuanna, massau-sau roko. Aja na pitto-pitto. Ya, harus tuma'nina. Sikura-kurana ya ibaca, ya katellu ero bacana, bacana rokoe, bacana sujue. Sebewe. Sikura-kurannai rokong iyanaritu rokoi, cukui, gangka lettu'na dua laleng limanna, nari duae uttu'na. Bettuanna ero limatta ro makkatenni ko uttu'ta. Na iya asukkukenna, napasilempui alekke'na, cekkonna. Rigau engkana, nasibawai assau-sauang. Ya, engka silempuna, puncina lettu ri ulunna. Na nabacai, "Subhanallahil azim wa bihamdih." Ya. Mapaccingi Puakku, Puang Marajae. Nennia, appallempu ajena. Napallempu ajena, napassarangi, ya, jari-jari limanna. Napangngoloi ri kiblae. Ya. Itu harus jadi ipangngolo to ko kiblae. Na iyatosi tau massempajang tudangnge, nrokoi, napasilempui ulunna, na duae uttu'na. Ya, dua uttu'na. Na sisukku-sukkuna, bettuanna kega bettuanna masagena, na napasilempui alinrona ri onrong suju'na, sujukenna. Jadi, napallau, napasilempumi. Na de nawedding rape, saba rokoi. Kemudian yang keenam, i'tidalengnge, i'tidal, pura roko. Kada Nabitta, "Summa irfa' hatta ta'tadila qa'iman." Nappasi, ya, tarakka ko pole ri agama sana sujudmu gangkanna mallempu'mu tettong. Suju'e nasibawai assau-sauang. Ya, jadi sujud ya. Tadi pole ri roko'mu. Ya, gangka mallempu'mu tettong. Karena sujud kan, ko bicara sujud, bicara roko mi koe, ruku. Ya, roko. Sujud ini sibawa assau-sauang. Pada mero na summasjud hatta tatma'inna sajidan. Artinya betul-betul sujud. Ya, aja na pitto-pitto. Na wajib na sujud pitu lanro ale. Narekko sujudki, na pitu lanro ale, makkeda Nabitta ri hadis napessuang ri gurutta Bukhari dan Muslim, "Inni umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin." Diparentaiyakka sujud ri pitue lanro ale. Al jabha, karena iye alasna iye linrota, alinroe, oke, alinrota. Aga senna, duae limatta, wal yadaini, war rukbataini, duae uttutta, wa atrafil kadamaini, makkotoparo cappa'na duae palekkaje, atrafal kadamaini. Jadi pitu ya mana? Dua lima, dua uttu, dua bettuanna karamit ajeta. Nawajib naritu riparape alinroe nennia inge'e. Nah, jadi linrota aja ne, de narapo linge'ta. Ya, nennia inge'e tabbukka. Nah, de natallapi. Nah, jadi linrota, inge'ta aja gaga pallapina. Ya, kecuali sajadatta ya. Maksudnya songkota ya harus kita buka. Ya. Aja natallapi nasaba songko, lima waju, ya, sarubeng, iyarega bowonna makkunraie. Ada boleh, harus dibuka itu. Apa namanya, alinrota sibawa gangka inge'ta iye. Makkeda Nabitta, "Idza sajadta famakkin jabhataka minal ard, wala tankur nakra." Ya, jadi narekko sujudko, ya, maka pattugengkeng iyaro agamu sennaro, linromu, riolo sujudmu, naja lalo muappitto-pitto. Wala tankur nakran. Mubacai makkeda, nabacai makkeda, tu sujudna subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wekka tellu. Wedding wekka lima narekko napoji mettae. Nennia sibole-bolena mello doang ri laleng sujudna. Ya, jadi wedding itambai ye. Nah, laleng sujudta weddingki, aqrabu ma yakunul abdu min rabbi azza wa jalla wa sajid fa aksiru ad-du'a. Ya. Napake anre gurutta ye. Jadi kalau kita sujud, ya kita bisa tambahkan tasbih ini ya dengan doa. Sabbit qalbi ala dinika wa ala taatik. Karena ada hadis riwayatkan Bukhari Muslim, na iya kaminang mareppe'enna engkae atae ri puanna, iyanaritu rigau engkana suju sibole-bolemu paegaiwi parellau doammu. Jadi waktu suju. Ya. Yang biasa itu kalau sujud terakhir lah, ya, bukan setiap sujud. Nah, yang ke-8 dan 9, tudangnge. Nah, narekko tudang, ri pallawangenna dua sujud, nasibawai assau-sauang, ya, kita baca, "Rabbighfirli warhamni warzuqni wajburni wahdini wa'afini wa'fu anni." Ya. Jadi, ghufran, rahmat, rizq, jabar, hidayah, mu'afa, wa'fu nang, ya. Bettuanna, e Puang, taddampengeng laloka, tamasei tokka, tapakkedalleri tokka, tatulung tokka, tatiroang tokka, tapajjappa tokka, nennia tamapakeng tokka. Ini saja, ini sudah cukup luar biasa, ya, doa kita. Ya, kemanenni. Ya, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bukhari Muslim juga, "Tsumma irfa hatta tatma'inna jalisa." Nainappa wettunna purano sujud, ya, tudanno. Sampai duduk yang kita baca tadi itu. Sujud, ya. Kemudian naik lagi kalau masih ada. Ya. Attahiyat e. Attahiyat paccappurengnge. Ada juga sembahyang yang dua. Maghrib, ya, Isya, Zuhur, Asar itu dua. Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna at-tashahhuda kama yu'allimuna al-Qur'an. Jadi, kemero Nabitta napagguruki mattahiyat. Ya, pada toha napaggurutta baca Al-Quran, dan maladde naperhatikan. Nah, ini apa ya baca ya? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ya, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim, ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Dan juga fil alamin, innaka Hamidum Majid. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila, nappa si Nabitta as-salawat. Ini juga wajib ya, salawat. Ya, bacaan yang wajib kita baca. Nah, ya dari itu as-salawat. Majeppu Nabitta itanaiwi, anna Nabiyya su'ila, "Kaifa nusalli alaika idza shallaina alaika fi shalatina?" Qalu, "Qulu." Ya, pada poda, "Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad." Ya. Ini mungkin, inilah yang di sini tidak ada penjelasannya gurutta ya. Ada yang mengatakan tidak boleh ada ala Sayyidina Muhammad. Sebab ialah paling ini hadis saya. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tapi yang di gurutta fikih ya, termasuk Imam Nawawi yang mengatakan tidak adab, ya, kita mengatakan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad ila akhirih. Kata de, pada-pada mana-mana yang jelas de nasalah narekko makkeda Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, bere selleng mammulangngi. Ya, kemudian yang terakhir ini bere selleng ya. Ya. Wa tahliluha taslim. Qad sahhatil hadis bi annahu kana yaqulu, "Assalamu alaikum." Ya. Warahmatullah. Di hadis narapi gurutta, "Assalamualaikum." Ya. Kalau yang diajarkan itu "Assalamualaikum", kita masih menghadap, "Assalamualaikum warahmatullah", baru kita, ya, ke, apa namanya, ke kanan. "Assalamualaikum", kita menghadap lagi. "Assalamualaikum warahmatullah", baru kita balikkan muka. Kemudian yang ke-13, at-tartib. Ya, inilah. "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Iyanaritu ripattarettei rokon-rokonna sempajangnge nasaba ripaddiolonai maddioloe, ripaddimunrinna maddimunrie. Jadi kita harus susun. Ini biasalah, ya, kita lakukan. Turu pada toha makkedana Nabi ri hadisna, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Ya, majeppu sempajanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam Muhammad simata mattarette. Ya, mattarette, mapaddioloi maddioloi, napaddimonri maddimonri. Ri kedo-kedona, nennia ri baca-bacana. Wallahu a'lam bissawab. Ina madosakang sempajang matti, insyaallah. Ya. Saya kira cukup ya sampai di sini. Jadi sudah ada sedikit fikih, ya, fikih shalah yang kita dapatkan yang terkait ya dengan pelaksanaan sembahyang kita. Ya. Dan saya kira yang seperti yang saya katakan bahwa kita ini sudah terakhir ya, kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Kita di Darud Da'wah Irsyad itu senantiasa berpedoman kepada, ya, keputusan pemerintah. Kalau dari segi, apa namanya, fikihnya, nah, kita selalu berpegang kepada ru'yatul hilal. Ya. Bukan, apa namanya, terbitnya bulan. Ya, tetapi melihat bulan. Itu yang menjadi pedoman kita dari segi fikih, dan itu yang menjadi ijma ulama, ya, dari dulu, ya, sampai sekarang ini. Dan sekarang alhamdulillah kita di Indonesia masih, apa namanya, kelihatan pemerintah, ya, senantiasa memberikan, ya, panduan. Saya kira kita selama ini tidak pernah meleset. Artinya, mana yang sudah ditentukan oleh pemerintah, maka itulah yang kita, apa namanya, kita lakukan. Dan memang dalam sejarah, awal puasa ini sejak Rasulullah selalu ditentukan oleh pemerintah yang sah dari dulu lagi. Jadi itulah yang mungkin saya sampaikan, dan mari kita, apa namanya, saling memaafkan, ya, karena kita ingin memasuki bulan suci Ramadan dalam keadaan suci lah, ya. Artinya, tidak ada kesan kesalahan-kesalahan antara kita, ya, terutama kita di Darud Da'wah wal Irsyad. Mungkin ada yang, ya, sedikit, ya, pernah ada perselisihan, pernah ada apa, ya, maka sepatutnya lah sekarang ini kita ikut sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam apabila menghadapi, ya, bulan suci Ramadan, maka mereka, ya, saling memaafkan dan saling mendoakan. Ya, mudah-mudahan diberikan kesehatan, ya, kekuatan untuk menghadapi bulan suci Ramadan ini, sehingga kita dapat mengisi dengan berbagai amal soleh bulan suci Ramadan. Mulai dari sekarang kita sudah harus, apa namanya, persiapkan diri. Ya. Persiapan itu artinya, kalau di dalam hadis Rasulullah, "Man fariha bidukhuli Ramadan," artinya kita merasa tenang, merasa senang, ya, karena kedatangan bulan suci Ramadan. Ya. Jadi sudah terngiang-ngiang itu. Bagaimana nanti kita, ya, mulai dengan salat, ya, tarawih pertama. Kita memasuki bulan suci dalam keadaan suci bersih. Perbanyak taubat, ya, sekarang ini. Kalau perlu, artinya taubat itulah yang diperbanyak. Bukan hanya taubat dalam pengertian zikir, ya, kita boleh sembahyang taubat. atau sembahyang sholatul awwabin. Ya, sembahyang setelah sholat maghrib, kita sholat berapa rakaat? Enam rakaat. Ya, dan memohon ampun, ya, kepada Allah. Mudah-mudahan diberikan, ya, kekuatan, kesehatan memasuki bulan suci Ramadan. Walaupun kita sudah biasa, ya, memasuki bulan suci Ramadan, ya, tapi, ya, setiap datangnya bulan Ramadan, ya, kita mesti persiapkan diri, ya, terutama sekali, ya, bagi kita yang menuntut ilmu ini, ya, baca-bacalah sedikit kembali, jangan cuma itu saja pengetahuan puasa kita dari dulu. Ya, tidak pernah ditambah-tambah. Ya. Terutama yang terkait tadi dibaca itu niat. Ya, kadang kita mungkin karena terlalu sibuk, ya, siang harinya sampai malam harinya, ya, sehingga lupa bahwa ada kewajiban kita harus niat, ya, sebelum, apa namanya, ya, masuknya fajar, ya, kita berniat ke situ. Ya, tradisi kita biasanya setelah atau sebelum, setelah kita sholat witir. Ya, ada juga saya biasa dapat setelah sholat witir dua rakaat, ya, ingin teruskan, maka i'qidun niyah. Artinya, coba, ya, apa namanya, berniat, ya, untuk puasa besok. Nah, jadi kita lafazkan. Walaupun lafaznya itu hanya sunnah, ya, bukan wajib, tetapi, ya, kita lakukan biasa. Dan itu kan biasa saja, ya, berniat untuk puasa Ramadan. Ada panduan ulama kita itu, kalau pertama kali kita berniat berpuasa satu bulan, ya, bulan suci Ramadan, saya berniat berpuasa sebulan di bulan suci Ramadan, imanan wahtisaban, ya, lillahi subhanahu wa ta'ala. Itu sebagai, apa namanya, penguat, pengukuh. Jadi niatnya penting, kita niatkan satu bulan, ya, kemudian diiringi nanti, apa namanya, setiap malam. Nawaitu sauma ghadin, ya, puasa untuk besok. Itu setiap harinya. Tapi awalnya kita berniat, ya, selama satu bulan. Ya, jangan sebutkan harinya, 30 hari, 20, selama satu bulan. Saya berniat puasa, ya, di bulan suci Ramadan. Ya, imanan wahtisaban lillahi subhanahu wa ta'ala. Itu yang, apa namanya, yang biasa diajarkan. Ya, kita. Karena dua kekhususan Ramadan itu yang terkait dengan ibadah. Yang wajib itu puasa. Ya, saum atau siam. Kutiba alaikumus siam. Puasa. Puasa yang kita lakukan ini adalah puasa yang bisa mengantar kita menjadi orang yang senantiasa bertakwa. La'allakum tattaqun. Ya, jadi syarat-syaratnya puasa, rukun-rukunnya, hal-hal yang bisa mengurangi, apa namanya, amalan puasa itu. Ya, itu harus dihindari lah. Dihindari. Saya kira kita semua sudah paham. Yang jelas, apa namanya, kita berpuasa itu istilah yang biasa digunakan oleh pendakwah kita, at-tasyabbuh, ya, bil malaika. Ya, kita menyerupakan diri dengan sifat malaikat. Tidak makan, tidak minum, tidak, apa namanya, melakukan hal-hal yang membatalkan puasa itu, mulai dari terbit fajar sampai, ya, terbenam matahari. Itu yang kita ingat. Imam Ghazali juga ada petunjuknya. Ya, dia katakan puasa itu dibagi tiga. Ya, saumul awam, saumul khawas, saum khassul khawas. Jadi ada tiga tingkatan. Cuma dalam memahami ini, Ya, terkadang kita mungkin agak, ya, saya katakan agak keliru lah. Ya, bukan bermakna kita ini orang awam ini. Puasa kita itu hanya puasa awam, bukan. Puasa awam itu yang hanya meninggalkan makan minum. Itu puasanya seluruh makhluk hidup. Ya, jadi termasuk binatang, tumbuh-tumbuhan, itu ada puasanya. Ya, yaitu tidak mendapatkan, apa namanya, keperluan harian. Mereka puasa itu, binatang juga ada waktunya. Ya, tumbuh-tumbuhan juga begitu. Nah, itu dikatakan saumul awam. Sekedar menahan makan, minum, dan sebagainya. Ada saumul khawas, yang naik lagi di atas. Artinya puasa yang, ya, sedikit di samping meninggalkan makanan dan minuman itu. Juga senantiasa memberikan perhatian kepada perkara kebaikan yang lain, beramal soleh, banyak bersedekah, banyak, apa namanya, melakukan kebaikan kepada sesama. Ya, itu namanya saumul khawas. Ini juga puasa bukan hanya untuk orang Islam, tapi puasanya seluruh umat manusia yang beragama apapun. Karena puasa itu kan, orang agama lain pun puasa. Yahudi ada puasanya, Nasrani ada puasanya, malah Hindu ada puasanya. Semua. Semuanya puasanya itu hanya puasa khawas. Jadi puasa kita sebenarnya yang khusus untuk umat Islam ini adalah puasanya khawasul khawas. Ya. Artinya di samping kita berpuasa, meninggalkan yang tadi, ya, sama dengan yang kedua itu, ya, khawas, nah, kita lebih lagi. Karena selama kita berpuasa, kita merasa tidak pernah jauh dari Tuhan kita. Hati kita senantiasa terbuka, ya, ingatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Itulah tasyabbuh bil malaikah. Kita disebut saum khawasul khawas. Jadi saya biasa dengar kawan-kawan kalau ceramah ini dia bagi tiga juga seperti Imam Ghazali. Tapi dia memahami bahwa kita ini orang awam, cukuplah ya saumul awam. Tidak perlu saumul khawas, tidak perlu saumul khawasil khawas. Itu bagi orang yang, apa namanya, yang diberikan hidayah oleh Allah. Karena puasa umat Islam itu adalah puasa khawasul khawas. Puasa awam itu semua makhluk hidup. Puasa khawas itu semua makhluk beragama. Ya, semua umat manusia yang beragama. Ya, semua ada puasanya. Itulah puasa khawas. Jadi, khassun, orang-orang yang beragama. Ammun li jami'il makhluqat. Ya. Tapi khawasul khawas khusus bagi umat Islam. Ya, jadi kita sebenarnya harus begitu, karena puasa yang kita mau laksanakan ini adalah puasa yang mengantar kita menjadi orang yang senantiasa bertakwa. Ya. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu kan jelas itu. Jadi karina antara puasa dan takwa ini harus, apa namanya, diwujudkan. Jadi kita mesti ke situ. Ya, jadi bukan hanya awam. Kalau yang awam ini kan semua makhluk. Nah, bisa puasa, menahan makan, menahan minum. Itu biasa itu. Tapi bagaimana kita, kedekatan kita kepada Allah? Ya. Atau istilah yang saya katakan tadi, at-tasyabbuh, ya, bil malaikah. Jadi kita seakan-akan kalau berpuasa ini ingin, apa namanya, ada kemiripan dengan kehidupan, ya, orang-orang, apa, kehidupan malaikat. Malaikat yaf'aluna ma yu'marun. Semua perintah Allah dia laksanakan. Dan sama sekali tidak mendurhakai Tuhannya. La ya'sunallaha ma amara. Tidak pernah mendurhakai sedikit pun. Inilah yang kita inginkan satu bulan penuh itu, ya, madrasah Ramadan ini kita bina, ya, diri kita menjadi orang yang betul-betul, apa namanya, mengikuti tuntunan, apa namanya, puasa itu. Puasa atau as-saum, siam. Ya, dan menjadi rukun Islam. Ya, sekali dalam, ya, satu tahun kita lakukan selama sebulan. Ya, jadi mudah-mudahan ini menjadi perhatian, ya, bagi kita, ya, terutama sekali kita saling dan memaafkan dan banyak bertaubat. Kalau perlu salatut taubah, ya, kita lakukan, ya, bukan hanya awwabin, tapi mana-mana waktu yang sesuai dengan kita, kita sembahyang hajat, sembahyang. Ya, perbanyakkanlah sembahyang-sembahyang sunnah yang terkait, ya, dengan taubat ini. Ya, supaya kita diberikan jalan yang lurus untuk memanfaatkan bulan suci Ramadan ini. Saya kira itu yang patut, ya, kita, apa namanya, coba tingkatkanlah, ya. Artinya, cara kita memanfaatkan bulan suci Ramadan ini. Kalau sebelum ini mungkin kita biasa-biasa saja. Tapi sekarang ini, ya, kita mulai lagi sedikit. Karena ini semua adalah merupakan satu ibadah yang sengaja diwajibkan atau difardukan oleh Allah. Di samping sholat tarawih sunnah. Ya. Nabi mengatakan, "Wa sanantu alaikum qiyamahu." Ya, saya sunnahkan. Allah fardukan puasa Ramadan dan Nabi, ya, apa namanya, menjadikan sunnah. Ya, kita tarawih. Ya, kita tarawih. Itu istilah baru, istilah yang dibuat oleh para sahabat. Ya, padahal namanya qiyamul lail. Ya, qiyam. "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Jadi, kalau kita betul-betul melaksanakan qiyamul lail, ya, dengan baik, ya, kita dididik biasanya itu ya, melaksanakan sesuai dengan sunnah yang diijma'kan oleh ulama. Ya. Itu Sayyidina Umar, ya, radhiyallahu anhu. Saya tak perlu jelaskan, itu yang jelas. Itu menjadi amalan kita. Amalan kita. Jadi kalau ada waktu, ya, kecuali kalau tidak ada, ada hal yang penting, ya, tidak apa-apa. Ya, kurang dari 20 kan. Ya, hanya delapan atau hanya 10. Ya, saya tertarik kalau di Mesir itu. Ya, kalau kita sembahyang tarawih, pergi di masjid, ya, jamaah. Baru empat rakaat sudah ada yang keluar itu. Empat rakaat, ya, enam rakaat. Jadi ndak apa namanya, artinya ndak mesti harus sampai terakhir semua. Jadi, kita tidak ada pahaman itu bahwa sembahyang tarawih ini ada delapan, ada 20, enggak. Ya, satu aja pemahaman. Itu sudah menjadi ijma ulama kita. Ya, dari dulu lagi zaman Sayyidina Umar. Dan itu sudah menjadi, apa, pahaman kita. Ya. Jadi itulah yang kita amalkan, ya, sesuai dengan kemampuan kita. Dan memperbanyakkan, ada dua hal saya lihat yang penting, yang sunnah, ya. Pertama, banyak membaca Al-Quran. Ya. Kalau bisa tamat sekali, dua kali, tiga kali. Banyak baca Al-Quran. Kalaupun umpamanya tidak mampu, yang penting selalu baca Quran. Apa yang kita hafal, ya, kita baca terus di bulan suci Ramadan. Kita penuhkan Ya. Yang pertama, banyak membaca Al-Quran. Dan yang kedua, banyak bersedekah, ya, berinfak. Karena Nabi itu di, apa namanya, disebut di dalam hadis karrih al-mursalah, ya, seperti, apa namanya, angin yang sangat, apa namanya, sangat keras deras, artinya banyak sekali, ya, apa namanya, infaknya pada bulan suci Ramadan itu. Ya, di samping, ya, zakat fitrah, ya, zakat fitrah. Kalau zakat amwal itu kan tak semestinya bulan Ramadan, ada waktu-waktunya. Nah, tapi di bulan Ramadan pun boleh dikeluarkan, boleh dikeluarkan lebih dulu. Tapi yang penting adalah banyak memberi bantuan kepada orang yang memerlukan. Ya. Jadi banyak sedekah, banyak membantu orang-orang yang miskin. Artinya kita harus seperti angin yang deras, sebagaimana Rasulullah disebut. Ya. Pada bulan Ramadan ini, Nabi itu seperti angin yang menghembus keras. Begitu banyaknya dia sumbangannya. Ya, sampai terkadang kambingnya yang puluhan, yang ratusan disumbangkan, ya, pada waktu itu. Sehingga mengagetkan semua orang-orang. Begitu hebatnya Muhammad ini. Ya, walaupun, apa namanya, dalam suasana tidak terlalu banyak berlebihan, tetapi dia senantiasa membanyakkan sumbangannya itu. Itu yang perlu dicontoh, ya, dari Rasulullah. Perlu contoh, nah, jadi kita harapkan, ya, supaya waktu Ramadan nanti ini itulah perbanyak zikir, baca Quran, kemudian kalau sedikit ada rezeki beri manfaat. Kalau perlu sekarang disiap-siapkan lah, ya, berapa saya akan sumbangkan di bulan suci Ramadan nanti ini. Supaya kita betul-betul sedikit mengikuti apa yang biasa dilaksanakan oleh Rasulullah, dicontohkan oleh Rasulullah di bulan suci Ramadan. Ya. Oh, kita inilah dengan sedikit meningkatkan, apa namanya, ya, amal soleh kita, ya, di bulan suci Ramadan. Ada kebiasaan orang-orang kita dulu yang saya lihat, ya, suka memberikan buka puasa, takjil, ya, istilahnya takjil. Itu bagus, ya, sebenarnya. Tetapi terutama kalau mengundang, ya, pergi buka bersama, atau banyak saya lihat ada masalah juga karena terkadang sembahyangnya terganggu, ya, kemudian makan pun tidak begitu terbaik. Ya, lebih baik kita bagaimana caranya bisa memberikan manfaat yang berguna dan tidak menyusahkan, ya, orang yang kita beri. Itu yang saya rasakan lah, ya. Saya kalau di Malaysia, Brunei ini terkadang undangan buka puasa itu di hotel-hotel, di mana-mana. Yang terbengkalai itu terkadang sembahyang lah, ya, makanan lah. Malah sholat tarawih juga terganggu. Ya, jadi saya kira saya ndak terlalu tertarik lah, ya, seperti itu. Baik kita buat, ya, sesuatu. Tak apalah kalau kita buat sekali, undang kawan-kawan supaya ada, apa namanya, suasana hubungan, mengeratkan hubungan bagus. Ya. Tapi kalau setiap hari apa segala, saya kira ndak terlalu penting lah. Yang penting tadi, ya, puasa kita, kita baiki yang wajib, sembahyang sunnah tarawih kita, kita betul-betul laksanakan dengan baik. Kemudian baca Quran kita. Syahrul Quran, ya, Ramadan itu syahrul Quran, unzila fihil Quran. Kemudian sedikit menyisihkan apa namanya, milik kita untuk kita berikan. Bukan hanya uang ya, bukan. Mungkin pakaian kita, kita boleh ya, berikan kali ya. Ada yang bermanfaat sudah lebih, umpamanya. Apa saja yang kita bisa muasah, artinya memberikan kelapangan kepada orang-orang tertentu. Saya kira itu yang paling baik, artinya kita bagaimana membiasakan diri untuk banyak memberi infak. Nah, saya kira itu yang penting yang saya ingatkan. Jadi, sekali lagi saya katakan, kita dalam berpuasa ini ingin mendapatkan ketakwaan. La'allakum tattaqun. Ingin menyerupai keunggulan, ya, sifat malaikat itu, tasyabbuh bil malaikah. Mudah-mudahan, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kita hidayah, taufik, maunah dalam memanfaatkan bulan suci Ramadan yang tidak lama lagi ini. Ya, kemungkinan besok sudah terakhir. Besok menurut saya kita menunggu. Ya. Saya lebih mengatakan kita ikut yang umum lah. Ya. Umum, yaitu kita ikut pemerintah, karena itu yang menjadi sunnah dari dulu lagi. Dulu lagi. Saya kira cukup sampai di sini. Ya, mudah-mudahan, ya, kita semua, apa namanya, dalam keadaan suasana senang, ya, tenang, sejahtera. Nah, dan saya pribadi tentunya memohon maaf, ya, segala, apa namanya, mungkin ada kekhilafan di dalam penyampaiannya tidak begitu bagus, atau muamalah-muamalah lain. Ya, jadi yang ada yang tersinggung, ada yang apa, ya, saya mohon dimaafkan lah, ya, dimaafkan dan didoakan. Saya pun senantiasa mendoakan, ya, kita semua. Mudah-mudahan hidayah, taufik Allah senantiasa menyertai kita dan keberkatan Ramadan, insya Allah, ya, kita dapat rasakan. Wallahu a'lam bishawab. Ya. Baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih kepada kedua kita. Ya. Telah kita dengarkan dan bersama penjelasan tentang syarat dan rukun salat, kemudian persiapan bekal bulan Ramadan. Di topik kayaknya tidak muncul. Ya, tapi, Pong, saya juga secara pribadi dan minta maaf. Dan semoga nanti diakhiri dengan doa, Pong, supaya insya Allah kita sehat-sehat ini melaksanakan amalia Ramadan dan seruntung-runtung ki, Pong, nanti, insya Allah, amin. Amin, amin. Saling mendoakan lah. Iya, iya. Dan saya ambil alih saja, Pong. Maksudnya, saya persilakan Gurutta untuk memimpin doa. Oke. Ya, mudah-mudahan di bulan Ramadan juga, maksudnya didoakan kita semua bisa ketemu dan melaksanakan semua amalia Ramadan dengan baik. Tabe, Pong. Kita akhiri, ya, pengajian kita mana biasa. Kita berdoa, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arsyil karim. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma inna nas'aluka bismikal azim wa bi asma'ikal husna kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam. An tarzuqana rizqan wasi'an وشفاء من كل داء وسقم يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل جامعة دار الدعوة والإرشاد جامعا مباركا وجامعة موفقة لتخريج العلماء القانتين والدعاة المتقنين والمربين المخلصين، واجعلها منارا عريقا للعلوم الإسلامية وقلعة مأمورة للمعارف الثقافية ومصدرا أساس الشرائع الدينية بمنهاج أهل السنة والجماعة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق أبناء دار الدعوة والإرشاد بصالح الأعمال وتمام مكارم الأخلاق، واجعلنا معهم من عبادك الصالحين وأوليائك المقربين وأصفيائك المخلصين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بلغنا شهر رمضان وبارك لنا فيه ووفقنا لصالح الأعمال والعبادات والنفقات وتمام مكارم الأخلاق برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم سدد وأيد دولة إندونيسيا كدولة مباركة في التقدم والسلام وسائر بلاد المسلمين يا حنان يا منان. اللهم بارك لنا في أعمالنا واجعل مؤسسات دار الدعوة والإرشاد التربوية والدعوية والاجتماعية في حفظك ورعايتك، وأتم جميع وظائفنا في السعادة في الدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا رزاق يا فتاح يا عليم، افتح لنا خزائن رحمتك، افتح لنا خزائن رحمتك، افتح لنا خزائن رحمتك، وبارك لنا في رمضان. آمين، آمين، يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل دعانا بسر أسرار الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak, Prof. Terima kasih banyak, Ustaz Andi Topi, ada masih? Oke. Oh iya, lagi perjalanan katanya, Pak, jadi saya bilang. Ya. Bah, selamat lah, terima kasih banyak. Bah, selamat ki semua, insyaallah. Iya, terima kasih banyak, sehat-sehat, Puang. Sehat-sehat dan kita ketemu lagi nanti, insyaallah. Insyaallah, amin. Jadi kami kepada semua jamaah bahwa insyaallah nanti setelah Lebaran Ramadan akan dilanjutkan, ya, kita mulai lagi, insyaallah. Iya, terima kasih banyak, Puang. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Iya, sehat-sehat ki. Thank you, Pak Idris. Terima kasih, Pak Kiai. Thank you.